Daithor Muniram Langni Auditorium Hall along Sasati Karana Mike Dengpon. Central Pen ang kapingkat Bharatiya Janata Party Pen along tin constituency along ta Mandar Committee Sasatikaran Lapen Board Committee at Tumaphan Arpukachilara Sai Kedengpon. Lason sila kain Koratrok Duar Bagrim AC constituency ang kang Daithor Muniram Langni Auditorium Hall along Pini Arpukachilara Sai Kedengpon. Labang so mai long kachitong dun laki Madhuram Lekhe Handloom and Textile EMKAC Sarkoy Rongphar VDC Chairman Dwarbaguri Constituency Sanjoy Teron BRCC Chairman of Nilip Development Blocks Sunaram Singh Nar Dwarbaguri Mandar President Lapen Board Committee President Secretary Atum Chitong Dun Lapen Lapuningkan Kithomke Renewer Kuri Nangji Organization at Dumasonsi nilitumta klempon ng koklo puta EM Madhuram Lekthepen perangkya thengno ni Japon. Penge kikanga daw along handloom training center along night chukidar ta avelang. Nilitum advertisement pi adlo lapen October penke interview ta kolpo puta EM Madhuram Lekthepen perangkya thengno thanpon. Lapen ke ladak lokal tumaphana matsi night chukidar ke pipon po puta rada thengno thandaklo. News Tech Report, Karbi Anglong 24/7 News. Kardom, pinidak Dwarbaguri ahomosti mate Dwarbaguri amondol along nilitum Bharatiya Janata Party State Pen na Pinkharateng la pen ke dak District Committee pen Pinkharateng nilitum Asia Committee ningkan ke thom do la ningkan ke thom ang bong pen ke claim ke dam ka duka ve ko sonma ningkan ne thom nang le loklo dangte la so verification na bang nilitum patu pon do lagane tum Bharatiya Janata Party jitu organization a system lo laka asinon ta la puthot nilitum dak Dwarbaguri chot polam kalilo angkang assam ta isiver lo aje pini dang niliphan Dwarbaguri homosti lo ya mondol niliphan state committee pen ar punai pieteng nilidang na humrik lo ngasila so mondol angkang PS kadugawe longkora ke thomdo lapen ke shakti kendro pudo lapen ke mondol office bearer pudo asila mondol office bearer longta kisuman atum ke claim ke dam kosonsi ansosi ke claim pon thegi ma lapen ke sumana bangke ar pudo kok pusitame ke claim la sabso ahem kadugawe problems ke do penceng ke suman inut bahini do kokta hai laso ke kachini je panse pini ni liwangiglo lapen mondol committee tum pen kadugawe na pingkhadu na tengsi ni litame la dak report poniglo lapen ke shakti kendro ta thak lo ampar ke booth committee nil tum PS level along anta common masi non arpu do that pen ke claim ke minai ma lapen ke arpu do kok pen ko masi ke claim apor chipi thekte malahai anutin aputha kalam ta indundo nilitum including sai ponlo ajela so teng pensi nili angsongan ta report palepo lapen ke non ke wangi election ta nangale iglo MP election ta ajenitum Bharatiya Janata Party ahin pen jok pale ticket pinon nilitum ongdung abut ke damta hu kosorma lamparta lan sosi abut ke palong ya pansi nilitum chisik cedang pon Anglong lo handloom central training do la bakso lo kita push kali do la bakso nangli hilten kita push kilometer nili pamu heta netum party tomang bong tanota nili solam me thanal lo ladang nili chuge damtang nang chi humri lo la pen ke ladak ke do dim tame pinan ka sik sak do la sia sab so ta nili hola sor lam chak pitikang lo tangka thik pipon lo pula soteng penila kam danon paklem lo lapen ke ladak night chukidar enudo alang li bange avek der lo asila sodim bangta nilitum interview pakol lo advertisement pa pier lanon interview call de lo bute la soning kanang bong hoitu November ang bong nili dara posting ko lage nilitung ke local first preference ke merit basis lang po ladak adu gawe choklim do plong te lage definitely laga local silong po local opong te ke doge thaka dim ta me chite bohat po joy ke po lala